Paul Jones, hyfforddwr tîm cyntaf Llambed. Aled Thomas, captain, rhif 8. Carlos Spencer, out yr ath. Richie McCall, blaen asgellwr. Lynn Jones, cefnwr. Ale Jacob, bachwr. Dan yn Doughty, blaen ysgellwr. Joe Thomas, scrum half. Jason Thomas, physio. Carl Ward, centre. Dylan Evans, centre. Canolor. Canolor. Hugh Thomas, maswr. Rhys Jones, prop. Carwyn Lewis, canolor. Okay. Bruno Jones, wythwr. Dyma ni gyda prop gorau'r clwb Llambed eriod wedi gweld, Emyr Evans. Ni'n cael sgwrs bach ar ôl y gêm llwyddiannus erbyn Llanybia heddi. A'r cwestiwn gyda, sut un yw'r reolwr Paul Jones? 10, ond mae'n gweithio ni'n gared yn training. Da iawn. Pa chwaraewyr sydd byth yn ymarfer? Byth yn ymarfer. Doughty. Bwya, Chris neu Daniel? Definitely Daniel. Daniel. Pa chwaraewyr sydd efo sgiliau gorau? Carpet. Carwen neu Simon? Carwyn. Edgar. Pwy yw'r gwisgo gweitha mynd allan? Gyda Thomas. Pwy yw'r blas weitha mewn cerddoriaeth? Sa'n siŵr? Pwy sy'n ffansio hunan y mwyaf? Gasgriff. A pwy sy'n hira yn y gawad? Joe Bach. Diolch yn fawr. Thank you very much, Irwin. Cer mas i'r bar. Mae'n jyst yn meddwl bod e. Beth am cyflyma? Boi cyflyma yn y sgwad? Bydd tipyn o ras rhwng Carwyn Carpet a Kyle yn gyrru. Ie. So, pwy ti'n meddwl sy'n cyflyma? Elen ni am Kyle. Na ni. Good. Beth yw'r arafa de? Heb os, Aled Jacobs. Beth am y cryfa? Obviously, sorry. Y chwaraewr cryfa? Chwaraewr cryfa, Aled, y captain, dwi'n meddwl. Ti'n meddwl? Mwyaf gwirion? Mwyaf gwirion. Hwna'n ni'n caled o'na.